Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahirabbil alamin wa bihi nasta'inu ala umuri dunya waddin. Wa sallallahu wa sallama ala sayyidina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Allahumma akrimna binuril fahmi wa akhrijna min zulumatil wahmi waftah alayya abwaba ilmika wansur alaina khuzana ma'rifatika. Di dunia ini, dari sekian banyak perkara, sekian banyak penyebab, sekian banyak yang dijadikan alasan untuk tidak taat, untuk melanggar ketaatan, hampir bisa disarikan menjadi 4. Pertama, kebodohan, dan tidak bisa lenyap kecuali dengan cahaya ilmu. Karena itu wajib bagi kita bukan memperdalam ilmu, tetapi adalah menuntut ilmu yang wujuban, yang sudah seharusnya muwaffir, segera, yang mendesak, muwassa'ah. Kedua, dha'ful iman, lemah iman. Untuk menguatkan dan menambahnya bisa dengan 3 cara. Pertama, menyimak ayat dan berita yang berisi tentang janji Allah, ancaman dari Allah, perkara-perkara di akhirat. Juga menyimak dengan baik kisah-kisah para nabi dan usaha-usaha mereka untuk menyelamatkan bahkan orang-orang yang menentang mereka. Juga kisah para salaf dalam kezuhudan mereka dan kecintaan mereka terhadap akhirat. Bisa juga dengan menempuh jalan mengamati, mencermati kejadian-kejadian yang ada di langit, bumi, untuk mencari pelajaran dan petunjuk. Ketiga, memiliki disiplin dalam mengamalkan tugas-tugas harian yang baik. Barangkali harus padu antara menyimak ayat, mengamati fenomena alam, kemudian juga harus memiliki disiplin dalam mengamalkan tugas-tugas harian yang baik. Nah, itu untuk dha'ful iman. Kemudian yang ketiga, tulul amal, berpanjang angan-angan. Selanjutnya adalah mengkonsumsi yang haram dan syubhat. Silakan disampaikan dulu beberapa hal yang mungkin bisa melengkapi, menyempurnakan apa yang tadi kita sudah sama-sama simak. Enggak? Udah jauh sampai kapungkur kan di nama Rifatul Insan kantos-kantos dibahas misalkan kan aya ngahalangan seseorang untuk beribadah itu kan aya halua, aya kabad, aya doaif gitu kan ya. Abdi namanya paham ayeuna turul amalnya kabayang ku abdi mah disebut turul amal teh nya anu sok hayal we gitu. Anu sok hayal gitu tah. Anu cita-cita anu hayang kieu itu kan ternyata dari turul amal itu kan sebenarnya mah lebih resep dunia daripada ke akhirat lah gitu kan ya, sehingga dia melupakan kewajiban-kewajiban yang non amal untuk akhiratna gitu. Pemita dapat banget itu kabukuman dibahas itu kabad gitunya. Mohon. Ya benten penulis, benten buku, benten istilah mah biasa. Ya, Ya nu ya. penting mah pengertianna lah. Iya. Pengertian wae. Penting mah kan ada kesesuaian dalam pemaknaannya. Misalnya kamana takabad, pikiran sibuk, jiwa sibuk terhadap urusan dunia gitu kan. Iya. Tebet kamana meureunnan. Dan di awal kita harus disebatkan kan bahwa sebab-sebab yang memalingkan orang dari ketaatan dan menjadi alasan orang untuk melanggar ketaatan di dunia ini banyak. Tapi hampir bisa disimpulkan di dalam 4 itu, kata penulisnya. Tapi pamil urang nganggo anu ma'rifatul insan hampir bisa disimpulkan dalam 3 sifat dasarnya. Do'if, halua, kan keluh kesahnya. Keluh kesah. Jadi beda buku, beda istilah, oke, beda sudut tinjau begitu. Anu ditinjau
di dia kejelekan-kejelekan yang dari sana muncul berbagai macam kejelekan-kejelekan yang lain. Ya. Dari kebodohan muncul ini, dari kelemahan iman muncul ini, dari tulul amal muncul begini. Insya Allah malah menambah melengkapi lah kanggo urang. Saur Malik bin Dinar oge salarosna mah pami untuk kebutuhan pribadi mah teu kudu ngadalaman, tetapi lamun urang nuntut ilmu ke kepentingan orang banyak ya karena orang banyak kebutuhannya beragam ya urang kudu leuwih jero. Untuk kepentingan pribadi mah kapan lah. Marifatul insan kamarinya kapan, nu ayeuna nambihnya kapan bener gitu nya mah. Mohon Kang. Jadi Kang ari nu tasawuf dalam pengertian menunda-nunda, tasawuf menunda itu teh sampai meninggalkan atau memang dalam pengertian menunda tapi memang katunaikan gitu, tapi memang kalau mau dina salatna misalkan pada akhir gitu. Atau memang si mengakhirkan itu justru bakal lebih jatuh karena tasawuf dalam pengertian meninggalkan. Taswif itu menjadi bahan penyesalan wan kanggo ahli neraka sebab taswif itu ketika menunda-nunda ajal datang nah eta jadi persoalan ada sebetulnya. Taswif itu jelek, sesuatu yang lahir dari tulul amal, merasa masih bisa kene hirup kan, karena kita merasa bahwa hirup kita masih panjang, masih bisa ada waktu untuk engke lah deui ngalaksanakeun ibadah teh engke deui. Padahal kematian datang itu secara tiba-tiba, tidak ada waktu khusus dan lain sebagainya. Taswif itu menjadi penyesalan yang tidak akan ada akhirnya ketika kemudian apa yang kita tunda-tunda itu tidak bisa dipenuhi. Taswif jelek. Lebih baik jangan taswif lah. Kecuali kalau menunda-nundanya dengan ada alasan pasti ya. Seperti misalnya Imam Malik waktu anjeunna nuju ngajar maoskeun kitab Al-Muwatta terus aya panggilan salat. Tari Imam Malik kan raskeun ari saur muridna, "Wahai imam da tos lebet salat." Cek Imam Malik, nuntut ilmu jauh lebih penting heula dituntaskeun. Jadi didinya mah nunda waktu salatna teh aya alasan gitu. Nah, bilih urang mah nunda-nunda waktu salatna teh tadi ku ngaraos berat dina lemah imannya, ngaraos berat ngalaksanakeun taat buru-buru teh mah hese bisa eta teh bisa jatuh kana tasawuf anu tibakeun menjadi penyesalan. Tah Pak Asep anu kapungkur sok ngajelaskeun naon sifat dasarnya teh teh Asep. Sifat dasarnya, sifat dasar manusianya. Sifat dasar bahasan kapungkur mah. Sifat dasarnya, iya. Tina pa'alhamaha pujuroha watakwaha kan. Bahwa manusia itu punya sisi positif dan sisi negatif. Sisi positifnya tuh dijelaskan kan. Nah sisi negatifnya itu eta halua. Halua teh kan ida saru jazua wa ida khairu manua kan eta pengertianan. Diberi kesulitan berkeluh kesah, diberikan keluangan, Tidak bersyukur. kikir. Tidak bersyukurnya. Kecuali orang-orang yang sholat. Artinya kan bahwa itu mah lebih ke mun abdi ningali bukan ke penyebab perbuatan maksiatnya, tapi lebih ke bahwa manusia itu dua infinita, makhluk dengan dua sisi. Ada sisi dalam arti potensi positif, ada potensi negatif. Tinggal, nah justru paling oke lamun mau mah, ya perbuatan-perbuatan dosa, kelalaian, dan lain sebagainya, itu ketika manusia didominasi oleh sifat dasar yang negatif ini. Potensi negatif ini yang justru lebih besar. Ya, artinya sifat, misalnya gini hubungan anak sareng tadi pangintennya, pami sifat dasar misalnya halu ajeng sajabi itu bakal menjadi jelek akhirnya ketika orang bodoh misalnya jahil. Mohon, jatan kieu tuh maksud abdi kieu. Jadi
Ari sifat dasar mah itu memang manusia diciptakan dengan dua potensi pada dirinya. Ya. Karena lain setan, lain malaikat kan. Mohon. Artinya ada Ya. sisi potensi untuk berbuat positif, potensi untuk berbuat negatif, potensi untuk bisa taat kepada Allah, potensi untuk bisa membangkang kepada Allah. Nah, sifat dasar ini justru bakal sifat tadi potensi negatif ini bakal muncul ketika tacek abdi mah iya jawabanana gitu. Ketika dia itu bodoh, ketika dia itu deful iman, lemah imannya, kemudian ketika dia itu tulul amal, panjang angan-angan, dan kemudian ketika dia mengkonsumsi atau terbiasa memakan yang haram dan subhat gitu. Jadi 4 hal ini menyebabkan potensi negatifnya itu bakal menguasai dirinya. Jadi lebih aktual kan artinya gitunya. Tadina potensi malah jadi aktual ku eta mah. Betul. Matang kena model dina ayat ya. Ida saru jazua wa ida khairu manua kadituna kan ilal musholin, kecuali orang-orang yang menegakkan sholat. Artinya kan ketika dia itu melaksanakan amal dengan baik, imana kuat, henteu bodoh, teu konsi barang haram, maka potensi negatif itu bakal tertahan, bakal tertanggulangi gitu. Akhirnya yang muncul adalah sisi-sisi yang positifnya. Pomeodi mau memahaminya hubungannya seperti itu. Jadi ngalengkapan kan berarti. Ngalengkapan juga Dima. Artinya sifat kan pertanyaannya sifat dasar ini muncul ketika apa? Kan namun dina ayat nama nyalamun salat mah moal halua ari salat anu teu matak halua anu kumaha? Meureun salat anu dengan ilmu, salat anu dilaksanakeun dengan iman yang kuat, salat anu dilaksanakeun dengan mengingat kematian, salat yang dilaksanakan sambil menghindari hal-hal yang haram dan subhat kan gitu. Mohon gitu. Saya leres gitulah. Mohon ke hartos. Ke hartos memang gitu. Jantan mohon ngalengkapan. Abi ayat kirang jelas tadi teh kirang kadangu anu naon teh didominasi perasaan akan wafat, meninggal, menimbulkan kegelisahan. Eta kirang jelas kumaha tadi teh rada putus-putus soantana. Kayaknya Rasulullah tadinya penginten ya. Rasulullah teras ke Abu Bakar nih kan. Oh iya. Tina tulul amal yang menyebabkan timbulnya penyesalan yang akan mati, terus yang mati teh kemudian seandainya diberi usia nih saya aku akan berbuat baik gitu dan itu. Apaan kieu di dia teh disebutkeun di kita. Nyalitan ieu teh disebutkeun yen wastain cenah. Jadikeun alat kanggo ngabantu urang kaluar tina tulul amal ku seueur ngimut maot. Kemudian raswe dikutip aya cerita tentang Rasulullah SAW. Ari numutkeun abdi, cerita-cerita Rasulullah ieu kahiji kan cerita tentang bagaimana Rasulullah mengatakan aku itu kalau sudah membuka mata tidak pernah meyakini bahwa aku akan bisa menutupnya lagi. Karena kematian yang tiba-tiba datang. Aku ketika menyuapkan satu suapan juga tidak meyakini bahwa aku akan bisa mengunyahnya. Karena barangkali kematian akan membuat aku tercekik oleh makanan itu. Kan ini mah gambaran di mana Rasulullah teh kadominasi gitu. Asepku emutan karena kematian. Malah aya riwayat anu nyebatkeun Rasulullah kadang tayamum. Padahal saur sahabat cai caket. Nah, terus Rasulullah ngawalerna abdi teu ngaduga bakal tiasa nepi karena eta tempat cai kan teu tiasa dianggo sadidinten gitulah. Jawaban kieu teh. Tapi eta mah kaluar tina ucapan jalmi anu lamun leres-leres kematian teh tos aya di payuneunana kan bakal kieu meureun kitu. Ya, rasanya dikutip pernyataan Abu Bakar tiap pagi seseorang itu bersama keluarga. Padahal kematian itu juga mendekati dia. Lebih dekat daripada tali sendalna. Jadi itu menggambarkan lamun leres-leres
kematian teh betul-betul ada di hadapan kita, maka kita akan seperti Rasulullah juga gitu ta, merasakan anak teh. Sampai-sampai kalau membuka mata pun untuk menutup kembali asaan teu mungkin gitu. Sampai-sampai kalau makan pun teu mungkin bisa dikunyah deui gitu. Eta teh kan diga nama hal nu teu tiap dinten gitu tak kedah kitu, soalna mun kitu kabayang ya Seth. Dinten juga kitu pan. Waduh. Tadi sateu acan dibacakeun teh ieu mah numutkeun gambaran jalmi anu dina kaayaan terdominasi gitu. Tapi sesaat-sesaat gitu cik abdi mah. Ya justru abdi teh hayang naros teh jadi teh ya tapi terus kawaler hayang naros teh. Itu teh kondisi seperti itu teh berkelanjutan berlangsung terus-menerus gitu kan. Atau ada dalam momen-momen tertentu gitu kan. Terus kemudian ketika momen tertentu itu muncul, sebetulnya kondisi kejiwaan anu disebut bener mensikapi fenomena itu teh nu kumaha gitu. Soalnya ada momen tertentu saya misalnya mengalami didominasi perasaan itu. Pernah di bulan inilah jadi bahasan oge jeung istrinya. Abdi nepikeun ka ada kondisi anu geus naonnya ngatarakinan sendiri gitu. Karena aya dominasi perasaan ieu teh jigana mah geus tanda-tanda sakaratul maut gitu, keringetan gitu kan, terus kemudian juga gitulah. Nah, kan ieu teh ketika orang ningali orang ngatakinan sendiri, terus tahu istri saya belum dalam keadaan tidak punya wudu, istri nyuruh tayamume gitu, tayamum saya teh kan gitu kan. Tapi setelah itu berapa hari lah dominasi kondisi itu teh ada. Kemudian biasa deh nya aya pikiran kieu teh kanya Allah kitunya mere peringatan da lamun terus-terusan didominasi setiap saat jigana teh moal aya kanikmatan hirup teh nya. Wah, mohon leres. Ya nu karaos ku abdi gitu dina kondisi didominasi ku perasaan jiga kitu ngeuweuh we nu kawayang teh kahariwang we ieu teh urang balik rek jiga kumaha nya gitu. Nu muncul doanya anu sering dibaca doa di akhir sujud eta we nu didawamkeun dina naon teh dina kondisi jiga kitu teh gitu. Kan kadang-kadang kan ari urang jelema biasa beureunya istri urang biasa, keluarga urang biasa ningali urang kitu kan efek ka keluarga ge mungkin lain malah nenangkeun nya duh. Dina nya ge sakaratul maut alhamdulillah mun kondisina ge anggar jadi malah jadi was-was. Mohon. Tah patarosan abdi teh ketika ada dominasi seperti itu bi manawi aya gitunya. Sebetulnya sikap jiwa kondisi kejiwaan nu lahir teh siga kumaha gitu. Dugaan abdi teh tadi teh sugan teh aya penjelasan ti Rasulullah teh ketika kondisi seperti itu teh naon gitu nu anu muncul anu mohon gitu dan naon ternyata eta mah ngagambarkeun pas kuantum walar tadi tidak setiap saat memang tidak setiap saatnya kondisi-kondisi ada gitu. Jeung datangna kan kadang-kadang tidak diduga nu kitu teh. Mohon. Tadi teh yang apal teh ketika ada hal semacam itu sebetulnya sikap jiwa anu bener teh nu kumaha sih gitu. Nu lahir tina diri teh nu kumaha. Nu jelas ngadominasi ka abdi mah merenya leuwih loba kahariwangna gitu. Cangcaya karena amal anu geus dilakukeun gitu. Pikiran aduh ieu kasalahan mana nu encan dibebaskeun gitu kan. Leung mun salah perbuatan biasa kan bisa tobat. Anu hubunganana jeung sasama manusia kan kudu minta dihampura. Ya kumaha nepikeunana tah dominasi kekhawatiran justru anu lebih muncul. Cep kieu salaresna, kunaon Rasulullah mempersaudarakan. Setiap orang mukmin yang masuk Islam dia dipersaudarakan. Yang terkenal persaudaraan itu di Madinahnya. Padahal persaudaraan antar sesama mukmin itu sudah dilakukan sejak orang berbaiat. Si orang itu dengan siapa itu sudah hanya kemudian diulang kembali pada saat di Madinah kan. Kenapa dipersaudarakan? Model Salman sareng saha geuningan sareng Tolhahnya pamit lepat. Anu cek Tolhah teh kuring mah rek tahajud we tiap puting gitu kan. Cek Salman teh gitu. Nah, kemudian banyak cerita lah ketika para sufi sampai pada tingkat terdominasi, nunulungan teh buat mana sih? Kawan dekat.
Kawan dekatnya yang jadi membantu teh, karena secara pribadi ketika terdominasi itu hampir tidak ada akal sehat. Orang teh mungkin bisa curik bisa ngaguak gitu saya. Nah, ketika kemudian ada teman yang paham akan itu, sama-sama mukmin, mana mengingatkan kunal Rasulullah saling mempersaudarakan di antara orang yang berbaiat kepada beliau, di antara sahabat, salah satu eta we Salman sareng saha lah gitu terjadi kan, saling bantu begitu sampai Salman ngadongkapan, terus Abu Zar sareng saha kan gitu. Di para sahabat pun terjadi. Jika Umar bin Khattab ketika dia terdominasi oleh berita wafatnya Rasulullah kan, dan dia kan merasa tidak mungkin Rasulullah wafat kan gitu. Dan tidak bisa diingatkan atau diri nama. Tapi Abu Bakar kan jadi memang kudu nitipkeun diri dina palebah palebah urang teh bisa menyelesaikan secara pribadi. Mudah-mudahan mah ketika kita ada kawan mun terjadi pengalaman juga gitu teh wados tiasa diimutan tarik deui kana Bitonah pangantennya. Bitonah. Mohon awan Bitonah. Dekat dah eta teh awan. Mantap caket-caket sareng dulur anu sa mukmin sa muslim lagi kadang-kadang mun nyalira mah gitu. Tina aya dominasi juga gitu geus teu tiasa naon deui kana. Nah, nya urang tetap aya dina pengawasan Allah. Sing yakin we bahwa Allah moal mungkin ngajerumuskeun jalmi nu tadina iman terus naon teh dibuat pengalaman bagi dirinya, pengalaman yang kemudian membuat dirinya tidak bisa berbuat apa-apa gitunya. Terus aya jalan keluar gitu. Eta mah tos lah keadilan Allah tuh. Ngan upaya urang nya gaduh lah teman akrab beureunya Bitonah gitu. Anu lamun aya persoalan eta teh urang tiasa nyuruh budak urang atau istri urang sina nepungkeun urang jeung eta lah gitu tah Asep. Kasaha we gitu eta mah pokona urang percanten anjeunna bisa ngemutan urang gitu. Teu kudu dipenta ayeuna ngan lamun tos caket pan misalna istri urang teh cing mah pang manggilkeun awawan lah. Tak awan teges nyaho lah bakal naon gitu. Jadi gitulah abdi mah sarana kitu paminten lah. Sarana pokoknya sing gaduh caket lah. Alhamdulillah. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh.